Diolch i ni fyddio. Diolch i ni ti o Dduw am dy drigareddau tuag atom ac am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb ac i ni yn gofyn i ti fendithio'n hamser ac i nerthu ni dyddoli dim yn ysbryd ar gwirionedd. Gofyn yn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ni ddechrau yn gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 302. 302. Ceir dihangfa rhag marwolaeth trwy waed yr oen. Nid oes ffordd o waredigaeth, ond gwaed yr oen. 302 gwni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn y drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau yma, Hydref 16, hanner awr wedi 7. Felly nos Iau sy'n dod fydd ein cwrdd-gweddi misol ni. Fydd na wasanaeth diolchgarwch yn cael ei chynnal nos Iau Tachwedd y 6, ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Mae'r wybodaeth ar y cerdiau yma, mae yna ddigon i'w gael ymlaen y capel, felly croeswch i fynd ar rhai o'r rhain. Hefyd, ar y cerdiau yma fydd na wybodaeth am cyfarfodydd fydd yn dod yn ystod cyfnod y Nadolig. Felly, noson y gorolau rhag fyr y pedwerydd, ac hefyd yn cofio'r croesawu'r Nadolig, noson cyn Nadolig, am chwarter wedi 11 gloch yn nos. Felly, mae'r holl wybodaeth ar y cerdiau yma. Bydd yn hoedfa nesaf Prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Mae'r wrth i ni gymryd y casgliad gwni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 636, 636 ar hyd yr anial unig yn dy law o dirion dad, gad i mi gerdded nes gorffwyso draw ar dir fy ngwlad.
636. Gwyn ni eistedd I ganu hwn. Bydd awyn darlleniad o'r Hen Testament, galarnad Jeremia. Felly, ar ôl y Salmau, ar ôl Eseia, ac yna stwch chi o hyd I Jeremia, syth ar ôl Jeremia, llyfr bach galarnad Jeremia. Y drydedd benod, ac yn dechrau'n adnod 21. Hyn yr ydwyf yn ei atgofio, am hynny y gobeithiaf. Trigareddau ar arglwydd yw na ddarfu amdanom ni, oherwydd ni ffallai dosturiaethau ef. Bob bore y deiant o newydd, mawr yw dy ffyddlondeb. Yr arglwydd yw fy rhannu, medd fy enaid. Am hynny y gobeithiaf ynddo. Dionis yw yr arglwydd i'r rhai a ddisgwyliant wrtho, ac i'r enaid a'i ceisio. Da yw gobeithio a disgwyl yn ddistaw am iachawdwriaeth yr arglwydd. Da yw I ŵr ddwyn yr iau yn ei ieuenctid. Fe a eistedd ei hunan ac a dau a sôn ac am iddo ei dwyn hi arno. Fe a ddyru ei enau yn y llwch I edrych a oes obaith. Fe a ddyru ei gern i'r hwn a'i trawo. Fe a lenwyr a gwaradwydd. O blegyd nid yn dragywydd y gwrthyd yr arglwydd, ond erydd y gystuddio, eto fe a dosturia yn ôl amlder ei drigareddau. Cynnes nid o'i fodd y blina fe nac y cystuddia blant dynion, I fathru holl garcharorion y ddeiar dan ei draed, I wyro barn gŵr o flaen wyneb y goruchaf, nid yw yr arglwydd yn gweled yn ddaw neithi'r cam a gŵr yn ei fater. Bydde bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall I ddod yma I alw ar denw ac I geisio dy wyneb, I ddyrchafu enw ar arglwydd Iesu Grist, ac I ni'n diolch I ti am gyfle I wneud, am yr hyddid I wneud, ac yn gofyn I ti
i bresynoli dy hun yma gyda ni yn ystod ein hoedfa a drwy gydol y dydd. I ni yn gweddio byddwn ni yn gallu tystio i'r ffaith ein bod wedi profi o'r newydd oedd bresenoldeb gyda ni. I ni yn gofyn i ti o Dduw i drigarhau wrthyn ni yn ystod y dyddiau blin ar ydym yn byw ynddi. O Dduw, i ni yn edrych yn cwmpas ac i ni'n gweld y fath difaterwch tuag at dy bethau di. Ni wedi gweld cenedl gyfan bron iawn yn troi cefn yn llwyr ar Dduw sydd wedi trigarhau cymaint wrth ein gwlad ni. O Dduw, i ni yn tristau wrth i ni weld cyflwr ein gwlad ac wrth i ni edrych ar hanes y byd, wrth i ni edrych ar gyflwr gwledydd y byd ac yn gweld tywyllwch mewn sawl gwlad ac yn gweld difaterwch am materion ysbrydol mewn sawl gwlad. Ond eto i gyd o Dduw, wrth i ni edrych ar ein gwlad ni, wrth i ni edrych ar y wlad sydd wedi profi gymaint o ddiwygiadau, wrth i ni feddwl am gymaint o bobl ganodd yr emynau hyfryd yma i ni'n ei chanu o sil i sil, ac o feddwl bod gwlad cyfan siwr o fod yn gallu cofio'r geiriau yma ar ei cof ac yn gallu canu nhw yn ystod yr wythnos. Ac i ba ble bynnag y byddwch yn mynd, y byddwch chi'n clywed pobl yn canu yr emynau yma. Ac eto Dduw, wrth i ni edrych ar ein gwlad ni nawr, mae'r atgofion hynny wedi mynd yn llwyr o gof. Ac nid ydynt yn ystyried dy bethau di. Does dim ystyried o dy ddydd di. Does dim ystyried o'th air di. O Dduw, i ni yn tristau felly o feddwl am dy holl gariad a'r drigareddau sydd wedi bod tuag atom ni fel cenedl. Ac eto, Dduw, mor bell i ni wedi crwydro. Ac felly, o Dduw, i ni yn gofyn i ti i beidio delio ni yn ôl ein heiddiant, ond y byddu yn trigarhau wrthym o'r newydd. Y byddwn ni'n cael profi un ymweliad arall. O Dduw, rho un tywalliad arall i ni oedd lan ysbryd ar ein gwlad unwaith eto. I ni yn gofyn i ti o Dduw i edrych arnom ac i dosturio wrthym ac i ti fendithio dy air yma yn y wlad unwaith eto. I ni wedi cyfeirio sawl gwaith o Dduw at y ffaith bod yr adeiladau gennym yn barod Capel y Rhath yn wag, efallai wedi cael ei newid i ryw bwrpas arall, ond maen nhw dal yma, maen nhw dal i sefyll. Mae dy air wedi gyfieithu un i haith ni o Dduw. Mae'r Beibl ar gael ar draws dy wlad o Dduw. Llawer o gertrefi siwr fod dal yn berchen ar gopi o Feibl. Efallai wedi dod o'i neiniau a'i teidiau, ond y mae copi dal yno. Mae'r llyfr emynau gyda ni, mae'r emynau gorau gyda ni o Dduw. I ni wedi cael ein bendithio ac awduron emynau o Dduw sydd wedi cynhyrchu'r emynau rhyfeddol yma i ni yn ei chanu. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn ar ei ti ymweld yn ni unwaith eto, ar i ni cael clywed yr emynau'n cael ei chanu, i glywed y air yn cael ei ddarllen, i glywed dy air yn cael ei ffregethu yn ffyddlon unwaith eto. O Dduw, i ni yn gofyn felly am dywalliad mawr o'r ysbryd glân arnom ni. O Dduw, does dim ateb arall, does dim gobeith i'r wlad hon, ond i bai i ti ddychwelyd i'n plith. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti drigarhau o'r newydd. Ni'n gofyn am dy bresenoldeb gyda ni yma, ar i ti fod gyda ni'n helpu ni o Dduw, i ni'n cyffesu'n gwendid ni. Ni'n cyffesu'n gwendid ym mhob agwedd o'r oedfa, i'r pregethu, i'r canu, i'r gweddio o Dduw, i ni'n gwybod nad ydyn ni yn gwneud y pethau fel ag y dylsem. Ond eto o Dduw, i ni yn ymdrechu ac i ni'n ceisio gwneud yr hyn sydd yn iawn. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn am nerth o ddifri, ar i ti'n helpu ni, ar i ti ddod wrth ein hymle ni, ac i ti fod yma'n bresennol, ac i fendithio'r cyfan y byddwn ni'n ei wneud. Y bydd yr oedfa hon yn dy blesio di o Dduw, ac yn dwy'n clod i'th enw di. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hamser i ti nawr, cadwa yr un drwg i ffwrdd o Dduw, cadwa pob peth gall dod i ddinistrio'r hyn sydd ohono ti, a diogelan hamser a bendithion hamser. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda chi ni ganu emyn rhif 170. 170 agorodd ddrws i'r ceithion I ddod o'r cystydd mawr a'i werthfawr waed fedalodd ei dyled oll I lawr. 170 yn ei sefyll i'w chanu. Dawi'n testyn o Galarna Jeremia, drydydd benod ac adnod 25. Galarnad Jeremia, penod 3, adnod 25. Daionis yw yr arglwydd i'r rhai a ddisgwyliant wrtho ac i'r enaid a'i ceisio. Nawr, mi roedd y proffwyd yn byw mewn cyfnod anodd ac yr oedd ei galon yn isel, cyn iddo droi ei lygon at Dduw. Nawr, pa gyflwr deithoch chi yma heddiw? Beth oedd cyflwr eich calon chi yn dod i'r oedfa yma, y prynhawn yma? Falle bod yn anodd ambell waith I ddirnad. Beth oedd eich cyflwr chi? Mae'n anodd yn diwe I gallu bod yn gywir I ddisgrifio beth yw cyflwr eich enaid. Pan yn dod bob sil I oedfa ac yn dod o sil I sil, drwy gydol y sil, falle ambell waith ydyn ni ddim erioed wedi ystyried beth oedd cyflwr eich enaid yn dod i'r oedfa. Ond mae'n beth da I chi ofyn I chi'n beth yw'r sefyllfa I chi ynddi. Achos mae cymaint ohono ni sy'n twyllo'n hunan ac efallai ddim am wynebu'r gwir. Ac falle'n perswadio'n hunan
fod popeth yn iawn. I'r rhai sydd yn mynychu'r cwrdd yn ffyddlon, efallai yn gallu twyllo hunan fod popeth yn iawn, fod rhyw broffes bach cysurus cyfleus yn ddigonol, ac eich bod chi'n ddigon hapus eich byd, ac felly'n ddigon bodlon, ac mae'r siliau yn hedfan heibio ac mae popeth yn iawn. Eraill efallai sydd pryn yn mynychu cwrdd, efallai yn gallu perswadio hunan fod popeth yn iawn ar eu sefyllfa nhw. Efallai ganddyn nhw, falle bywydau mor llawn, mor y brysur, ddim yn rhoi cyfle i feddwl am y pethau hyn, bydda chi'n mynd i'r gwaith yfori ac yn siarad, neu'r ysgol neu'r coleg, ac yn siarad â phobl ac yn gofyn iddyn nhw beth yw cyflwr eu heneidiau nhw, eu calonau nhw, hynny yw beth yw gwir cyflwr eu calonau nhw. Mi fydde y mwyafrif llethol yn ffeindio fe'n anodd iawn i gallu disgrifio beth yw cyflwr eu calonau nhw. Mi fydden nhw'n twyllo hun, mi fydden nhw'n llenwi bywydau gyda prysurdeb. Hwna'n weddol sicr, o'n i'n siarad â rywun yn ddiweddar ac yn dweud gymaint yw'r mwynhad, prysurdeb gwaith. Ac oedd yr math o waith oedd y person yn sôn amdano ddim yn dod â llawer o bleser i fi, mae rhaid fi ddweud, y gwaith papur a'r holl beth yna, a'r mae yna elfen o fwynhad mewn gwaith yn does yna. Mae yna elfen o gallu cael pleser yn y byd gwaith, ond efallai bod yna lawer y mwynhau oherwydd mae'n llenwi'r bywyd. Mae bywyd mor ddiflas, rhaid cael gwaith. Mae rhai falle'n agosau at ymddeoliad, yn cysau meddwl am ymddeoliad, ac nawr mae yna gyrsiau yn does yna, mae yna gyrsiau i'r rhai sy'n ymddeol. Beth yn y byd mawr yma chi'n mynd i wneud a'ch amser chi? Pan i chi'n ymddeol, fi rhaid chi fod gatre trwy'r dydd. Beth yw pwrpas bywyd pan ych chi di ymddeol? Chi'n mynd i ddeffro yn y bore, ac mae oriau tan ginio. Ac ar ôl cinio, mae yna oriau tan te. Ac ar ôl te, mae yna oriau tan amser swper. Ac yna chi'n dechrau eto ar fore arall. Beth yn y byd yw pwrpas bywyd ar ôl gwaith? Ac dyna beth yw bywyd i lawer. Chi'n meddwl beth yw i bwrpas e? Ac felly mae rhaid cael cyrsiau i ddweud o'r pobl, mae rhaid chi llenwi'ch bywyd. Ac wrth gwrs, mae yna bethau da yn hynny o beth yn does i lenwi bywyd a phethau ac i gadw'n brysur. Ond mae'n eich i feddwl, beth yw'r pwrpas i ni ar y ddaear? Pam i ni yma? Ond mae'r pobl yma i gyd, beth chi'n siarad ar mwyafrif, mi fydden nhw'n dweud dwi'n digon bodlon, ond eto dim heddwch ganddyn nhw. Nawr mae hwn yn sicr yn cam bwysig i gymeryd cyn i chi ddod yn Gristion, i chi wybod ble i chi arni. Mae Jeremia yn sôn am drigareddau Duw, adnod 23, bob bore y deiant o newydd, mawr yw dy ffyddlondeb. Ond nid oes na rhywbeth am y bore. Un peth sy'n sicr am y bore, mae e'n dilyn y nos. Ac mae'r nos yn gallu bod yn hir. Mae'n gallu bod yn anodd, ond yw e. Mae'n gallu bod yn amser unig i bob un ohono ni sydd wedi bod yn sâl. A siwr o fod, y mwyafrif os nad, pob un ohono ni yn gallu tystio i hyn. A rhai wedi dioddau mwy nag eraill. Ond does dim angen i chi fod wedi dioddau rhyw salwch anferthol, rhywbeth difrifol i gallu profi hyn. Mi fyddwch chi'n gallu dweud os ydych chi wedi cael anwyd, neu llwnc tos, neu gwddwg tos, neu rhywbeth tebyg. Mi fyddwch chi'n gwybod fod y nos yn andros o hir. Pan yn sâl, y nos yw'r gweithaf o bopeth. Yn gorfforol, mae fel petai pan mae anwyd arnoch chi, yn ystod y nos, mae'r anwyd tipyn gwaith yn ystod y nos, yn diwedd. Mae'n ofnadw yn ystod y nos. Chi methu cysgu. Ac mae'r holl anglyfleistra'r peth yn eich chi teimlo'n waith nag i chi yn y dydd. Mae'n rhyfedd. Ond yn feddyliol hefyd, pan ych chi'n sâl yn y nos, mae ar ei weitha, mae'r oriau o aros tan y bore yn hir. Chi'n gwybod beth, pan mae Duw ar waith ar enaid, mae'n gallu teimlo rhywbeth felly. Mae'r oriau
yn hir, y tywyllwch I chi ynddi falle, yr ansicrwydd I chi ynddi, yr ofnau I chi'n ei wynebu, yr unigrwydd I chi yn ei wynebu pan mae'r arglwydd yn agosau falle, ac I chi'n ymwybodol o bethau ysbrydol, ac eto ddim cweit wedi dod eto, ac mae'r cyfnod yna o dywyllwch, beth gallwn ni ddisgrifio oriau'r nos yn rai unig ac anodd. Ac efallai chi'n teimlo, does neb yn gallu uniaethu â chi, mae mor anodd, mae mor unig, bod yn deimlad ofnadw. Ond fan hyn mae'r proffwyd yn sôn am y bore. Am yr haul yn machlud. Chi wedi gweld yr haul yn machlud erioed? Na, dwi wedi bod yn neud tipyn bach falle gormod yn ddiweddar yn ystod blynyddoedd diwethaf, gyrru trwy'r nos. Ac yn teithio trwy'r nos mwyn osgoi'r traffig, a hwnna ddim yn gweithio, dal I cael y traffig, ac mae'r oriau'n hir. Ond chi'n gwybod beth, pan mae'r haul yn codi, yn y nos mae'n machlud y haul, chi'n dod, ac mae fel petai'r dydd yn dod I ben, ond yn y bore, pan mae'r haul yn codi, pan mae'r haul yn deffro fel petai, ac mae'n deffro'r anifeiliad gwyllt, ac mae'r byd fel petai yn raddol deffro. Mae'n anhygol, mae yna rhywbeth braf am y peth. Wel, dyma beth mae'r proffwyd yn sôn amdano fan hyn. Mae'r bore yn agosau. Ac mae yna rhyw obeth yma, bob bore y deiant o newydd mawr i'w dyffyddlondeb. Yn dilyn y cyfnod y dywyllwch, mae'r machlud wedi digwydd, mae'r fel bethau'r tywyllwch wedi dod arno ni fel blanced anferthol, ac mae'n gyfnod anodd. Ond beth mae'n sôn fan hyn yw, yn y bore, mae yna rhyw lygedyn bach o lein i'n dod, ac mae pethau'n dechrau codi ac yn dechrau gwella. Wel, dyna beth dwi eisiau sôn amdano y prynhawn yma. Yn gyntaf, daioni cofio, yn ôl yr adnodau sydd yma o gwmpas y testyn, ac yna daioni Duw, ac yna daioni ceisio. 3 gwahanol math o ddaioni. Wel, yn gyntaf, daioni cofio. Gai ofyn I chi, os yw I nos arnoch chi nawr, a yw I nos ar eich cyflwr chi, yr eiliad yma. A yw e'n dywyll arnoch chi nawr. A oes na bryderon. Dydych chi eto, falle yn addasu hwn i'r un sy'n cweit wedi dod yn Gristion eto. Dyna sut dwi eisiau, ond wrth gwrs fe allwch chi edrych ar hwn mewn ffordd i'r Cristion hefyd yn ystod taith bywyd fel Cristion a gyfnodau anodd. Ond dwi am gyfeirio fan hyn at yr rhai ohonoch chi sydd ddim eto wedi dod I gredu, ac I fod efallai'n gyfnod anodd ar ambell waith I chi fel bethau chi'n hapus eich byd, ond I chi'n gwybod ar eich enaid chi mae e'n nos, mae e'n dywyll. Beth bynnag I chi roi'r ymddangosiad I bawb arall, dyn ni'n sôn am hynny, achos I ni gyd yn actorion, yn dydyn ni? I ni gyd yn gallu smalio fod popeth yn iawn, ni gyd yn gallu wneud I bobl eraill feddwl bod popeth yn iawn ar ein byd ni, ond dwi ddim yn sôn am hynny, dwi'n sôn am yr hyn sydd wir amdanoch chi, a yw hi'n nos arnoch chi. Wel, y cyngor sydd gan y proffwyd fan hyn, yn adnod 21 yw, hyn yr ydw I fan I atgofio, am hynny y gobeithio. Be mae hwnna'n ei olygu? Mae yna rhywbeth yr oedd y proffwyd yn ei gofio. Ac mae'r peth y mae e'n ei gofio yn dod â chysur iddo. Mae e'n rhoi achos o obaith i'r proffwyd. Mae'n dweud, dwi yn ystod y tywyllwch wedi cofio rhywbeth sydd yn rhoi gobeith I mi am y dyfodol. Yng nghanol y digalondyd, fe gofiodd fe ddath i'w gof rhywbeth oedd yn ei gysuro fe. Nawr, y broblem gan amla I ni yn ei wynebu yw fod cymaint o bobl yn defnyddio'r cof yn anghywir. Gai ofyn eto, a oes yna rhywun sydd yn y nos nawr yn ei tywyllwch nhw? Falle wedi cael cip olwg ar eich pechod. Falle bod Duw yn ei drigaredd wedi ymateb i'r weddi. Falle bod chi wedi gweddio o Dduw graslon agor llygaid fy enaid I weled fy angen am Grist. Falle bod yna rai o'ch chi wedi gweddio'r weddi yna, ac mae Duw wedi ateb eich gweddi chi. Mae wedi agor eich llygaid I weld eich angen, I weld eich pechod chi. Ac I chi yn ei weld falle dim yn llawn, wel bydde neb ohono ni'n gallu dioddef gweld ein cyflwr yn llawn, ond y mae Duw yn ei drigaredd yn gadael ni weld rhywfaint ohono fe.
gymaint ac y gallwn ni ei wynebu. Ac efallai bod yn rai ohonoch chi wedi dechrau profi hyn ac yn dod I gof y mae pechodau'r gorffennol. Ac y mae'r eogrwydd y gorffennol fel yr ymunydd yn ei ddisgrifio fel mynyddoedd byd yn pwyso'n drwm ar yr enaid. Ac mae'r ymdeimlad o eogrwydd pan I chi'n cofio pechodau I chi wedi wneud. Mae'n brofiad ofnadw'n diwe pan I chi'n falle'n eistedd yn meddwl am rhywbeth arall a mae rhywbeth yn dod I gof a chi'n cofio rhywbeth am wneithoch chi neu rhywbeth chi wedi ddweud neu rhywbeth o'ch chi wedi meddwl neu beth bynnag. Ac mae'r eogrwydd yn dod drostoch chi. Ac ambell waith mae'r eogrwydd yma'n gallu effeithio rhywun yn gorfforol y mae'n dod â rhyw flinder trostyn nhw, rhyw deimlad o salwch I chi'n gwybod, siaradwch chi gyda gwahanol rai sydd yn disgrifio'r argyhoeddiad o bechod, yr ymwybyddiaeth yn cael cipolwg o bechod am y tro cyntaf, mae bron iawn yn eich chi deimlo'n sal. Yn gorfforol, a falle bod chi wedi mynd I weld y doctor, mae'r doctor yn dweud, sy'n mynd yn bod â chi'n iawn, ond I chi'n gwybod bod rhywbeth ddim yn iawn, ac I chi'n teimlo'n sal. Ac mae'r blinder yn dod drostoch chi. Wel, beth yw hwnna? Mae gallai fod fan hyn, yr ymwybyddiaeth o bechod. Mae'n effeithio pobl mewn gwahanol ffyrdd. Ac wrth gofio, wrth weld un pechod, mae'n arwain atgof o bechod arall, ac yna un arall. Chi'n cofio eich gwrthryfel I air Duw ac I ewyllus Duw, falle bod hwnna'n rhywbeth. I chi'n cofio y pethau yma. Falle bod chi'n cofio am gyfleoedd a gawsoch chi I ymateb i'r efengil ac eto be wnaethoch chi ond troi cefn. Lle chi ddweud bron iawn bod y sefyllfa mynd o ddrwg I waith ac does dim arwydd o'r bore yn dod I chi. Falle bod chi'n aros am i'r haul godi. Chi'n aros am doriad y wawr. Chi'n disgwyl gweld yr mymryn bach na o'r haul yn dod o ais o obeth, ond efallai bod chi dal dan bwysau eogrwydd pechod ac chi'n cofio pechodau eich ieuenctid, chi'n cofio pechodau blynyddoedd wedyn ni, ac chi'n cofio eich gwrthryfel tuag at Dduw, ac chi'n meddwl, oes na obaith I fi, ac chi'n chwilio am arwyddion o'r bore, am oleini'r haul. Gai ofyn I chi, ydych chi'n teimlo fel hyn? Wel, os I chi cymerwch gyngor y proffwyd, hyn yr ydwyf yn ei atgofio am hynny y gobeithiaf. Cofiwch am yr arglwydd felly, os I chi felly yn profi rhywbeth am eogrwydd pechod ac am dywyllwch eich enaid chi ac am dywyllwch y byd, os I chi yn y ganol y tywyllwch yna, newch be mae Jeremia yn dweud fan hyn, cofiwch am yr arglwydd. No, fan hyn mae angen disgyblu. Mae eisiau disgyblaeth ar y meddwl. Mae angen brwydro yn erbyn Satan ei hun. Os ydych chi am ddilyn cyngor y proffwyd Jeremia yn ganol y nos, ac eto does dim sôn am godiad haul, does dim sôn amdano. Chi methu gweld dim byd. Does dim gobeith I chi. Ond y cyngor yw hyn. Dewch i'ch cof nawr, yng nghanol eich pechod, newch chi ddod i'ch cof yr hyn y mae'r arglwydd yn gallu ei wneud. Meddyliwch am yr arglwydd. Ond y broblem yw hyn. Ni fydd Satan yn fodlon I chi dod i'ch cof pethau am yr arglwydd. Fe ddaw Satan a meddyliau eraill ar eich traws chi. Fe ddaw ar hwystrau ar eich traws chi. Dyna'r broblem. Y mae angen I chi ddisgyblu chi'n yng nghanol eich tywyllwch chi. Y mae angen I chi gofio am yr arglwydd ac am ei berson ac am ei weithredoedd. Ond mae mor anodd achos mae Satan am cadw chi yn y tywyllwch ac fe fydd yn dod ar hwystrau ar eich traws chi. Yn gyntaf fydd yn dod â pleserau ar eich traws chi. Fydd yn dod â pethau I chi'n ei fwynhau. Mae pleserau yn gallu fod yn beryg, ond ydyn nhw. Nhw'n gallu bod yn broblem. Chi sydd yn ifanc fan hyn, I ni'n agosau nawr at gyfnod yr gemau rygbi. Mae yna gemau pêl-droed ymlaen nawr yn does, ac yn nesaf fydd y gemau rygbi'n dod yn erbyn y mawrion y byd rygbi. Ac ar ôl rhain, beth sy'n dod wedyn ni? Fydd dolyg yn dod. Ac ar ôl dolyg, beth sy'n dod wedyn? Fydd y 6 gwlad yn dod. Ac ni fel Cymru methu aros.
Wastad yn byw mewn gobeith. Chi'n gwybod beth, mae yna broblem fan hyn, achos mae bron iawn, does dim cyfnod yn ystod y bywyd, lle nad oes na bleserau, allwch chi dweud sydd yn ddigon derbyniol, ond be maen nhw'n gallu gwneud? Maen nhw'n gallu tynnu'ch meddwl chi oddi ar pethau, ac yna be chi'n gwneud, chi'n darllen y papur, mae'n llawn yn y papurau, maen nhw ar y newyddion tramser, a chi'n mynd o un gêm i'r llall, neu falle dim chwaraeon yw eich byd chi, falle cerddoriaeth yw e, ac i chi'n cael eich byddaru gan y cerddoriaeth yma, pleserau yn bob man. Llyn ni'r rhestru 100,000 o bleserau sydd yn dod ar eich traws chi. Ac y broblem fan hyn yw, i'r un sydd yn y tywyllwch enaid, y cyngor yw, dawch eich cof am yr arglwydd, atgoffwch eich hun am pwy o'r arglwydd. Ond y mae Satan yn mynd i ceisio rwystro chi, a mae'n mynd i'ch atgoffa chi am bleserau. Beth, mae cyfeillion yn gallu gwneud o'r un peth, mae ffrindiau chi yn gallu tynnu chi ffwrdd oddi ar ceisio'r arglwydd. Y mae teulu hyd yn oed yn gallu tynnu chi ffwrdd o'r arglwydd. Y mae eich swydd chi yn gallu tynnu chi ffwrdd o feddwl am yr arglwydd. Os ych chi'n mynd i'r gwaith yn y bore, mae prysurdeb gwaith yn anhygoel. Pan dwi'n mynd i'r gwaith yn y bore, mae'r dydd yn dechrau, a chi'n gwybod beth? Mae fel beth ni wedi bod na am flynyddoedd erbyn diwedd y dydd, a mae prysurdeb heb cael eiliad i feddwl, chi'n mynd o dechrau tan y diwedd, a chi'n meddwl, dwi wedi bod mewn byd arall. Sa wedi cael amser i feddwl. Mae mor brysur. Ond beth am yr un sy'n ceisio? Fydd Satan yn neud yn siŵr bod chi'n fwy prysur na'r arfer. Be fydd yn digwydd? Fydd na rhyw bentor o waith ar eich desg yn dweud, mae hwn eisiau bod yn barod erbyn fori. Wythnos nesaf. Wastad rhywbeth yn does. Mae yna wastad rhywbeth. Chi sy'n ymwneud addysg, fyddwch chi'n gwybod na. Mae yna wastad rhywbeth newydd. Gan amla sydd yn werth unrhyw beth. Ond mae rhaid chi'n neud e. Does neb yn elwa o'r peth. Ac mae e'n fwy o boen pan i chi'n neud rhywbeth sydd yn mynd i elwa neb. Ond mae rhaid chi'n neud e. Mae rhaid chi'n treulio oriau i wneud e. Gwastraffu amser, ambell waith. Ond pan i chi'n ceisio, falle byddwch chi'n ffeindio fydd mwy o bethau yn dod ar eich traws chi. Pam? Fydd Satan yn dod â unrhyw fath o beth i'ch rhwystro chi rhag ceisio. Unrhyw beth eich ata chi rhaid cofio am yr arglwydd. Swydd, pleserau, teulu, ffrindiau. Be mae'r proffwyd yn dweud, mae rhaid i ni frwydro yn erbyn hyn. Mae rhaid chi ddisgyblu'ch hun. Achos mae hwn yn fater o fywyd neu marwolaeth. Mae hwn yn fater fwy pwysig nag unrhyw beth. Mae e'n fwy pwysig na'ch swydd chi. Mae e'n fwy pwysig na'ch enw da chi. Mae e'n fwy pwysig na'ch pleserau chi, na'ch ffrindiau chi, na'ch teulu hyd yn oed. Mae e'n fwy pwysig na dim byd. Byddwch chi yn rhoi o'r neilltu y pethau yna a cofio am yr arglwydd. Ond mae eisiau brwydro. Mae angen i chi osod eich hun mewn sefyllfa gallwch chi gofio am yr arglwydd. Mae angen i chi ddarllen ei airau. Mae rhaid i chi wneud hynny'n ddyddiol. Mae rhaid chi wrando ar ei airau yn cael ei ffrigethu. Mae rhaid chi ddod a gosod eich hun o dan weinidogaeth y gair. Mae rhaid gwrando ar bregethu. Mae rhaid i chi siarad â Duw. Mae rhaid chi troi at Duw mewn gweddi. Mae rhaid chi siarad â phobl Dduw. Mae rhaid chi fod yng nghwmniaeth pobl Dduw. Dyna bydd yr cyngor, y proffwyd fan hyn. Cofiwch am beth ar arglwydd. Chi sydd heb glywed efallai llawer o'r Efengyl. Ac efallai gallwch chi dweud, os dim llawer yn eich tŷ i'w gofio am yr arglwydd. Efallai heb cael magwraeth yn yr eglwys ac yn y capel. Beth yw'r cyngor i chi? Wel, allwn ni ddweud, wrthych chi cofiwch felly rhyfeddodau natur. Does dim esgus gyda chi y ffaith bod chi ddim wedi cael eich magu ar eilwyd Gristnogol yn dod â gair Duw yn ddyddiol ger eich bron chi. Allwch chi edrych ar natur, edrychwch ar y greadigaeth, ystyriwch yr un a greodd y greadigaeth. Ystyriwch rhyfeddod y greadigaeth, edrychwch o cwmpas chi. Does dim eisiau mynd yn bell i wneud na. Sim eisiau chi fynd i fannau brycheiniog i weld rhyfeddodau natur. Allwch chi dwi'n mynd lawr y gor. Ewch i'r parc tu nôl i ni. Eisteddwch yn y parc am 5 munud ac edrychwch ar liwiau'r dail ar y coed ac ar y blodau, ar y gwair, ar yr afon, ar y nant, ar yr anifeiliaid, ar yr hwyaid, ar yr elyrch, ar yr wiwerod fydd yn mynd heibio, ar y cwn sydd yn mynd gyda'i perchnogion nhw, am y pobl, am y plant. Edrychwch chi ar y
cymylau ac ar yr hael, yn y nos, ar y ser, a'r lleuad, edrychwch chi, eisteddwch chi, dim ond yn y parc, sy'n eisiau mynd yn bell, ac edrychwch ar rhyfeddod natur, a gofynnwch i'ch hunan, sut yn y byd dath byd mor rhyfeddol i fodolaeth? Pam dath y byd i fodolaeth? Ac yn hynny o beth, byddwch chi'n eistedd lawr ac yn meddwl, ie, dwi'n cofio yr arglwydd. Does dim eisiau chi cael cefndir crefyddol i ddilyn cyngor y proffwyd? Mae'r proffwyd yn dweud, cofiwch yr arglwydd. Atgoffwch eich hun am ei fawreddau. Efallai allwch chi gofio hwn hefyd, chi sydd ddim â chefndir. Cofiwch chi ei ragluniaethau rhyfeddol. Efallai bod yna rai wedi profi digwyddiad yn eich bywyd a taliwyd rhyw ddamwain rhag ddigwydd efallai. Efallai bod yna rhywbeth i digwydd i chi'n gwybod dylse fe wedi bod lot yn waith, ond dyw e ddim, doedd e ddim pam, achos bod Dyw yn rheoli pob dim, a mae e'n gallu rheoli hyd yn oed y pethau bach yn ein bywyd ni. Pryd dath y car, pryd dath y tren, pryd dath y bws, be a power yn ysyn. Chi wedi clywed yn Llundain sawl gwaith, pan oedd yna fomiau'n ffrwydro, oedd yna rai yn tystio i'r ffaith. Mi roeddwn ni fod ar y tren, ar yr union tren pan nath y ffrwydriad bant, ond digwyddodd hyn. A digwyddodd hwn byth, ond fe rwystrodd y peth yma, rhag i mi fynd ar y tren. Beth yw hwnna? Dyna gyd digwyddiad, dyna lwcus ydw i. Ond falle bydd yr rheini'n gallu deffro dweud, dwi'n mynd i gofio rhagluniaethau Dyw yw'r rhein. Efallai chi wedi darllen rhywbeth blynyddoedd yn ôl. Efallai chi'n cofio gweld rhyw boster ar fws yn mynd heibio. Dwi wedi clywed pobl yn dweud hynny. Neu rhyw adnod fawr mewn rhyw rhan o'r dre. Tu fas i Gapel, rhyw adnod. Falle bod chi'n cofio darllen hwnna. Chi'n gwybod beth? Mae hwnna'n ddigon i ddilyn cyngor y proffwyd Jeremia. Dewch i'ch cof y pethau hynny. Cofiwch y pethau hynny. Falle bod chi wedi darllen rhyw lyfryn bach. Roddodd rhywun i chi ddarllen. Rhyw bryd yn ystrych bywyd chi. A falle fe ddarllenwch chi. Falle neithoch chi ddim. Ond mae cofio am y llyfryn yn cael ei roed yn eich llaw chi. Yn ystod y nos, tywyllwch yr enaid. A mae'n beth da i gofio hyd yn oed am y llyfryn bach a derbynioch chi. Beth am rhai sydd wedi clywed cryn dipyn, sef y mwyafrif o ni fan hyn? Beth i chi fod i wneud? Wel, allwch chi atgoffa chi'n am yr arglwydd. Chi wedi clywed tipyn am yr arglwydd. Chi wedi clywed am ei berson, sut i niwe. Atgoffwch eich hun am ei wahoddiadau i chi dderbyn maddeiant. Sawl gwaith i chi wedi clywed y gwahoddiad i dderbyn maddeiant am bechodau? Petawn ni'n cyfri fe, bydde fe'n jyst yn rif tu hwnt i ddisgrifiad. Chi wedi clywed gwahoddiad i dderbyn yr efengil, sil ar ôl sil ar ôl sil, sawl gwaith yn ystod yr oedfa. Felly atgoffwch eich hun am rheini. Atgoffwch eich hun am yr rhai sydd wedi derbyn maddeiant gan Dduw. I chi nabod pobl sydd wedi dod o dywyllwch i oleini'r efengil, ac felly atgoffwch eich hun am rheini, ac am yr hyn a wnaeth Dduw yn ei bywydau nhw. Y trawsnewidiad yn ei bywydau. A chi'n gwybod beth? Wrth wneud hyn, fe ddaw a gobaith i chi. Dyna beth mae'r proffwyd yn dweud. Hyn yr ydw i fyny atgofio am hynny o gobeithiaf. Wrth gofio'r pethau hyn, fe fyddwch chi yn cael gobaith bod na obaith i chi. Chi'n gwybod fel yr un sydd yn sal yn y nos. Chi'n gweld y cloc. Sdim byd gwaith nag oes na gweld y cloc yn dweud 3 rhywbeth. Ac chi'n meddwl, mae'n oriau i fynd, a chi'n gwybod chi ddim yn gallu cysgu. Ac yna mae'n dod yn y diwedd i 4, a mae wedi cymryd oriau i cyrraedd 4. Chi'n meddwl bod yna rhywbeth o'i le ar y cloc, ac yna mae 5 yn dod. Ac pan mae 6 yn dod, mae yna rhyw fath o obaith yn dod i'ch meddwl chi. Mae'n dweud 6 o'r gloch o fewn chydig bach o amser. Fe fydd na ryw symudiad yn y tŷ. Fe fydd na rhywun yn effro. Fydd rhywun yn gallu dod â diod o ddŵr i mi. Ni'n gallu helpu'r boen sydd yn fy ngwddwg neu beth bynnag yw e. Ac i chi'n aros i cael clywed rhywun yn symud yn y tŷ. Chymod wrth gofio am 3 gareddau'r arglwydd. Fe ddaw a gobaith i chi. Efallai gallwch eich perswadio eich hun yn ystod y nos bod maddeiant ar gael i rywun fel chi. Falle fedrwch chi wneud hynny. Falle byddwch chi'n sylweddoli bod na obaith i chi hyd yn oed.
Fyddwch chi'n cofio, wel, gafon nhw faddeuant. Efallai felly, dwi'n gwybod dwi'n waith na nhw, ond efallai bod yna obeth i fi. Ac os yw hyn yn wir, y pethau rydw i fyny gofio. Byddai'n cofio'r pethau mae gyd am ryfeddodau Duw, am ei drigareddau. Yna falle, y byddai i yn cael dod allan o'r tywyllwch erchyll yma, y carchar tywyll di yma. Ydych chi'n credu bod yna obaith i chi ddod allan ohoni? Wel, yn sicr falle, tra bod chi ynddi, mae'n anodd i feddwl bod modd dod allan ohono fe, ond beth mae'r proffwyd yn ei ddweud yw hyn, atgoffwch eich hun am ddaioni yr arglwydd. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen felly yn ail at ddaioni Duw. Beth yw'r pethau yma? Mae Jeremia am ddwyn i gof. Mae'r adnodau yma'n llawn cysur i'r proffwyd yn ystod cyfnod anodd. Mae'n llawn gobaith. Adnod 22, dyma be mae eisiau atgoffa hun pan mae'n ddi arno fe. Trigareddau yr arglwydd yw na ddarfu amdanom ni, oherwydd ni ffalla ei dosturiaethau ef. Dyma be mae'n dweud. Trigareddau'r arglwydd yw un peth, dyw e ddim wedi darfu arno ni. Fe all Duw ddod lawr yn ei ddigofaint nawr, fe allai gall. Fe allai alw ni nawr allan o fyd amser i dragwyddoldeb. Ond nid yw hwnna'n bosib. Os yw Duw yn dymuno, fe allai ddweud y mae eich amser ar ben. Ac yn sicr dyna yw ein heiddiant ni. Os mae ein pwrpas ar y ddeiar yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, os mae dyna, ni'n credu mae dyna yw ein pwrpas ni ar y byd, dyna pam yn creuwyd ni, yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Os felly, os nad ydyn ni yn byw un pwrpas, os nad ydyn ni wedi gwireddu hyn, felly ein heiddiant ni yw i Dduw i ddod lawr yn ei ddigofaint. Dyna beth chi'n meddwl sy'n gwneud synwyr. Os yw hyn yn wir, yna'r peth mwyaf synhwyrol yw pam y mae Duw yn caniatáu i ni aros ar y ddaear. Mae Duw o fewn ei hawliau i beri ei fod wedi darfu amdanom ni. Dyna yw hawliau Duw. Dyna beth sydd yn heiddiannol i ni. Mae yn berffaith glir a theg a chywir i feddwl gall Duw ddod yn bywydau ni i ben. Unrhyw bryd, os nad ydyn ni yn byw un pwrpas ni, yna gallech chi ddweud, dylse fe fod yn dod yn cyfnod ni i ben. Ond na. Mae trigaredd Duw yn dweud nad yw wedi darfu amdano ni. Trigareddau yr arglwydd yw na ddarfu amdano ni. Dyn ni'n mynd deall pam, ond mae o'i trigareddau ei fod yn caniatáu i ni rodio ar y ddaear am ddiwrnod arall. Bob bore y deiant o newydd mawr yw dyffyddlondeb. Hynny yw, bob bore y deffro ni i ni'n profi trigaredd Duw. Chi sydd dal heb gredu. Chi sydd ddim yn byw bob dydd mwyn gogoneddu Duw. Chi sydd ddim yn mwynhau presenoldeb Duw bob dydd. Bob bore y deffrwch chi, i chi'n cael cyfle arall yn ôl trigaredd Duw i'w geisio fe. Cyfle arall i ddarganfod am ei dosturi. Cyfle arall i glywed yr Efengyl. Dyna beth yw bob bore. Bob bore y deiant o newydd, mawr yw dyffyddlondeb, i ni'n cael bob bore trigareddau Duw i weld ei fawreddau, i weld ei trigareddau, i glywed, i cael cyfle arall i gredu, i cael cyfle arall i edifarhau. Felly pan ewch i'r gwely heno, os cewch chi ddeffro bore fori, mae yn ddiwrnod arall i chi'n cael cyfle i brofi trigaredd Duw. Ond eto, beth sy'n wir am y mwyafrif yw, y maent yn anwybyddu'r cyfle yma yn ddyddiol. Mae'r mwyafrif yn edrych ar fore arall fel bore arall i cael cyfle i bechu yn bellach. Cyfle arall i fwynhau'r byd. Cyfle arall i fynd yn bellach o ddiwrth Duw. Ond beth yw bob bore? Mae e'n gyfle arall, chi'n cael 24 awr arall. Chi'n cael diwrnod arall i geisio'r arglwydd.
Achos does dim sicrwydd y caeth un ohono ni fyw I ddiwedd unrhyw ddydd. Gall unrhyw beth ddigwydd yn ystod unrhyw ddiwrnod. Felly pan mae'r bore'n dechrau, does dim syniad gan yr un ohono ni y byddwn ni'n hapus ar ddiwedd y dydd. Dydyn ni ddim yn gwybod hynny. Dydyn ni ddim yn gwybod y byddwn ni'n ddiogel ar ddiwedd y dydd. Does dim y sicrwydd hynny dyn ni. Ond un peth I ni yn gwybod yw hyn. Pan y deffrwch chi yn y bore, mae yn gyfle arall I brofi trigareddau Duw. Dyna un peth sydd yn sicr. Ond chi sydd yn y tywyllwch, ond sydd yn ysu am y bore. Mae yn gyfle arall I chi yn sicr. Dyna I chi drigaredd Duw, fod e'n rhoi un diwrnod arall o gyfle I chi. Rydyn ni'n rhyfeddu'n dydyn ni o sil I sil, yn enwedig pan ni'n dod nôl fan hyn, ac ni'n edrych nôl I ni wedi cael wythnos arall. Ond ni'n sôn am wythnos, ni'n sôn am ddyddiol fan hyn, allwch chi fynd lawr i'r oriau, hyd yn lawr i'r munudau, 1 munud arall. Mae bob munud I chi'n cael o drigareddau Duw I roi cyfle arall I chi. Mae bob awr I chi'n I fyw, I chi'n cael cyfle fyna I edifarhau a chredu. Mae pob dydd, I chi'n sicr yn gallu dweud, mae yna gyfle arall I chi gredu. Dyna I chi drigaredd, dyna I chi adnod sydd yn llawn gobaith, oherwydd ni ffalla ei dosturiaethau ef. Ac eto ni'n cael mwy, mawr yw dy ffyddlondeb di. Nid yw ei drigaredd yn lleihau, nid oes dim yn rhwystrau drigaredd. Dyw hyd yn oed eich gwrthryfel chi ddim yn rhwystro tosturiaethau a thrigareddau Duw tuag ato chi. Mae yn ffyddlon I wair, i'w addewidion, yng nghyfnod Jeremia, edrychant ymlaen at y dydd pan y dawr Meseia. Dyma'r gobeith o'n nhw'n atgoffa hun o'r arglwydd, o'n nhw'n gallu edrych ymlaen hefyd at a ddewid o'r Meseia I ddod. A ddawyd y byddai'r Iesu yn dod rhyw ddydd, ac felly hyderant yn hyn, ac y daeth gobaith i'w celonau nhw. Ond chi'n gwybod beth, I ni wrth edrych nôl ar yr Hen Testament yn gwybod cyflawnodd Iesu'r holl broffwydodd y proffwydi yn yr Hen Testament. Pob peth gafodd I ddweud am ddyfodiad Crist, fe ddigwyddodd fe gyflawnwyd gwireddwyd cyfan. Mae Duw yn fawr ei ffyddlondeb. Nawr oedd Jeremia yn gallu edrych ymlaen at y dydd pan fydd y Meseia yn dod. Ond I ni'n edrych nôl yn gwybod fe ddath Felly yn sicr I chi os oedd yn rhoi gobaith I Jeremia oedd edrych ymlaen, pa esgus sydd yn ni, I ni'n gallu edrych nôl a dweud fe nath Iesu Grist ddod. Mwyn darparu ffordd iachawdwriaeth. Dyna I chi dosturiaethau'r arglwydd. Does dim gobaith ar wahân I hyn. Dyna yw cynllun Duw mwyn galluogi ein bod yn byw ar gyfer y pwrpas y creuwyd ni. Fe ddath Iesu Grist. Beth sydd yn rhoi y gobaith yna I enaid sydd yn drwm? Os yw'ch enaid chi yn y tywyllwch? Os yw'ch enaid wedi wasgu lawr gan lwyth baich pechodau ac euogrwydd pechod? Beth sy'n gallu dod â chysur y gobaith? Wel, bywyd a marwolaeth Crist. Dwi'n gallu meddwl am ddim byd arall. Allai ddim meddwl am ddim byd arall sy'n mynd I ddod â chysur i'ch enaid chi ar wahân I fywyd a marwolaeth mab Duw. Mae ei fywyd yn dod â gymaint o obeth bod un wedi llwyddo byw yn berffaith. Dim ond Iesu Grist sydd wedi wneud hynny. Dyna chi gobaith sydd yn dod i'r enaid, bod na un o leia ar y ddaear sydd yn cynnig gobaith I chi sydd wedi byw yn berffaith, bod na un wedi cyflawni gofynion y tad ac wedi cadw ei gyfraith yn berffaith, bod yna un wedi rhoi ei hun yn wirfoddol I gymeryd ein cosb ni. Dyna beth mae'r gair yn dweud. Fe ddath Iesu Grist ac fe wnaeth hyn ar y groes. Fe ath e'r groes ac fe gymerodd e'r gosb. Nid y gosb oedd yr hoelion. Rhyw ddull oedd yr hoelion I gadw Iesu Grist ar y corff, ar y groes. Y gwaioffon. Nid yna yw'r groes, pan chi'n meddwl am y groes, am y gwaioffon. Mae'n rhan ohono fe, ond ffordd o gadw'r corff, yr cig a'r cnawd yma, ar y groes. Beth yw'r groes yw hyn? Y tad yn tywallt ei ddigofaint, ei gosb ar ei fab. Dyna yw'r groes. Fe tywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab yn lle ni. Nawr, os nad yw hwnna'n dod â gobaith I chi, dwi ddim yn gwybod beth sydd yn mynd I ddod â gobaith I chi.
Ni chafodd Iesu Grist ei osod ar y groes yn erbyn ei wyllus, fe roddodd ei hun yn wirfoddol, ein mwyn ni, dyna trigareddau Duw. Fe oedd e fel oen i'r lladdfa mwyn cymryd ein cos peiddiannol ni. Dyna'r pethau dylsyn ni gofio. Trigareddau Duw tuag atom ni. Ond chi sydd yn dweud, ond dydw i ddim yn heiddi ei trigareddau. Wel, sut ych chi'n ateb rwy'n sy'n dweud hynny? Dydw i ddim yn heiddi trigaredd Duw. Ond nid dyna yw trigaredd Duw, cariad, gobaith i'r rhai sydd ddim yn ei heiddi. Dyna beth mae'r gair Duw yn ei ddweud. Felly os ych chi'n dweud ydw i ddim yn ei heiddi fe, i chi yn dweud mewn geiriau eraill, chi yw'r union un sydd yn mynd i dderbyn o drigareddau Duw. Achos i'r rhai anheiddiannol y dath Iesu Grist i roi bywyd a gobaith iddyn nhw. Felly os ych chi'n dweud ydw i ddim yn ei heiddi fe, dyna'r lle cyntaf sydd angen i chi fod, mae angen i chi deimlo hynny, ond yna y gobaith yw hyn, ato chi y dath Iesu Grist. Adnod 25, Daionis yw yr arglwydd i'r rhai a ddisgwyliant wrtho, ac i'r enaid a'i ceisio. Mae Duw yn dda tuag at yr rhai sydd yn disgwyl wrtho ac yn ei geisio. Mae e'n dda, mae e'n llawn maddeuant, mae e'n rhoi heddwch yn yr enaid, llawenydd yn yr enaid. Ni fydd yn eich trin yn ôl eich heiddiant, yn ôl ei drigaredd sydd yn fawr ac yn dragwyddol. Os ydych chi yn ei geisio fe ac yn ei ddisgwyl, yn disgwyl arno, yn edrych arno. Mae'n rhywbeth tebyg, dwi'n meddwl am yr cwn sydd yn ei gytre. Pan maen nhw'n eistedd ac maen nhw'n ffyddlon yn eistedd yna'n llonydd. Ni'n dal y bêl. Ac ni'n taflu'r bêl a maen nhw'n dal i aros na. Maen nhw'n ysu, chi'n gweld, maen nhw'n edrych. Sa'i di gweld unrhyw greadur sy'n gallu edrych i fyw eich llygaid chi mor llawn canolbwyntio, ac maen nhw'n edrych i'ch llygaid chi, a mae'r ddwy yn eistedd fyna, a mae'r ddwy yn edrych, ac maen nhw'n gweld eich ceg chi, ac hyd yn oes na i smalio dweud, maen nhw'n dal i aros na, a'r eiliad dwi'n ei cer, maen nhw'n ffwrdd, maen nhw fel bwled allan o hwn, ac maen nhw'n ffwrdd, maen nhw ar ôl y bêl. Dyna fath o disgwyl dwi'n credu yr oedd y proffwyd yn sôn amdano. I chi'n eistedd yno, i chi'n edrych ar yr arglwydd, i chi'n aros am yr haul i godi yn y bore, chi'n aros am y gobaith, chi'n aros am y gair. Mae na faddeuant i ti hyd yn oed. Dyna beth yw'r disgwyl. I chi'n aros am yr heddwch yna. I chi'n aros yn ddisgwylgar ac yn ceisio. Da, adnod 26, yw gobeithio a disgwyl yn ddistaw am iachawdwriaeth yr arglwydd. Mae e'n beth da i wneud. Mae e'n cynnig iachawdwriaeth i chi, bywyd ysbrydol nawr, ac mae'n cynnig bywyd tragwyddol i chi. Y cynnig fan hyn yw i agor eich llygaid i weld rhyfeddodau ei berson, ei greadigaeth, ei rhyfeddodau, ei drigaredd. Dyna beth sy'n angen i chi wneud. Mae e'n cynnig bywyd yn y nefoedd i chi, lle cawn ei weld wyneb yn wyneb, a threulio tragwyddoldeb yn ei gwmni. Dyna'r cynnig y mae'r arglwydd yn ei roi. Da yw gobeithio a disgwyl yn ddistaw am iachawdwriaeth yr arglwydd. Na fyddech llygaid chi yn edrych yn eiddgar ac yn fanwl ar yr arglwydd ac yn aros am y gair o gysur, am y gobaith. Ydych chi rhywbeth felly, ydych chi mewn tywyllwch? Os nad ydych chi'n disgwyl felly, siwr o fod ydych chi ddim wedi gweld eich tywyllwch eto. Os nad ydych chi felly, dydych chi ddim yn gwybod beth yw'r nos. I chi'n hapus eich byd yn y nos. Mae'ch llygaid chi wedi cyfarwyddo ar tywyllwch, ond nid yw'n wir. Ond nid yw'n wir am y lygad. Mae'r llygad yn cyfarwyddo a thywyllwch yr ystafell. A pan mae rhywun yn troi'r golau ymlaen, mae'n eich dallu chi. Ac i chi'n ddigon hapus yn y tywyllwch. Chi'n gallu gweld digon i fod yn ddigon hapus eich byd. Chi'n gweld y pleserau, chi'n mwynhau nhw. Ond dwi'n un sôn fan hyn am yr rhai sydd yn casau'r tywyllwch. Maen nhw wedi diflasu ar y tywyllwch. Tywyllwch y byd, tywyllwch eich enaid ac euogrwydd pechod. Chi sydd felly y cyngor yw, atgoffwch eich hun am yr arglwydd a disgwyliwch wrtho, edrychwch yn eiddgar arno ac yn ola felly yn sydyn. Beth yw'r daioni o geisio? Adnod 25, daionis yw yr arglwydd i'r rhai a ddisgwyliant wrtho ac i'r enaid a'i ceisio. Nid yw yn dweud hyn
Dionys yw yr arglwydd tuag at y cyfoethog. Byddai'r byd yn dweud hynny fyddyn. O, da yw bod yn gyfoethog. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Dyw e ddim yn dweud Dionys yw yr arglwydd tuag at y galluog. O, mae'r byd yn dweud yna. O, dyna addysg. Yn yr ysgol gynradd nawr, os nad ydych chi'n cael hyn a hyn o gyfanswm o blant ar lefel 5, mae rhaid chi cael nhw ar lefel 6. Goffo wneud y lan bron iawn, mae rhaid i chi cael mwy o lefel 6 a chi goffo gweithio'ch oriau i'r cael plant i fynd lan. Yn y diwedd, fyddwch chi'n plant yn gadael ysgol gynradd yn gallu dweud i bod i gallu nhw tu hwnt i unrhyw ddoctor, unrhyw athro mewn prifysgol, achos maen nhw wedi cyrraedd rhyw lefel anhygol, achos ni'n goffo gwella. O, mae rhaid cael y gallu yma lan. Fel dwedwn ni rhai wythnosau nôl, yr A oedd yn ddigon o rai blynyddoedd nôl, wedyn nath nhw newid ei A serenog, ac nawr yr A serenog, ac yma rhai wythnosau, misoedd blynyddoedd, fydd yr A serenog, fydd yn mynd am beth, pam i ni eisiau profi mai ni yw'r gorau o'r gallu. Ond dyw e ddim yn dweud, Dionys yw y galluog. Dyw e ddim yn dweud, Dionys yw y llwyddiannus, y rhai sydd yn llwyddo yn y byd yma, y rhai sydd yn dringo'r ysgol ac yn cyrraedd y top. Dyw e ddim yn dweud da yw ar rheini. I ddweud y gwir, gallech chi ddweud trist yw y llwyddiannus. Trist yw y cyfoethog. Trist yw y galluog. Gallech chi ddweud na bron iawn. Nid yw yn dweud, Dionys yw y crefyddol. Dyw e ddim yn dweud na. Y rhai sydd yn gweddio yn ddyddiol, yn mynd ar berer undodau, y sawl sydd yn hunan aberthol. Dwi ddim yn dweud, os ych chi'n hunan aberthol, Dionys yw eich byd chi. Dwi ddim yn dweud na. Be mae'n dweud yw, Dionys yw yr arglwydd i'r rhai a ddisgwyliant wrtho. Mae hwnna'n wahanol i grefydd ein byd ni. Does dim disgwyl ar yr arglwydd mewn byd crefydd. I ni'n gweld yn ein gwlad ni bellach. Ond yr rhai sydd yn profi o ddaioni'r arglwydd yw Dionys yw yr arglwydd tuag at bwy i'r rhai sydd yn disgwyl wrtho ac i'r enaid a'i ceisio. Dyna'r cymhwyster, disgwyl wrtho, aros, pwyso, gwrando ar ei air, ceisio i wyneb, galwch arno trwy weddi. Does dim angen gweddi hir. Does dim angen gweddi llawn a thrawiaeth. Be mae'n dweud yw galwch, plediwch am drigaredd. Ceisiwch trwy wrando ar ei air. Mae mor bwysig ymdrechu dod i'w di, i wrando ar yr sawl mae wedi alw i bregethu air. Oeddech chi'n gwybod bod Duw yn galw rhai i bregethu, i gyhoeddi ei air, i esbonio ac i egluro ei air, i bledio ffechaduriad i edifyrhau. Os felly, gwrandewch arnyn nhw. Os yw Duw wedi gosod rhywun, wedi alw i bregethu ac i esbonio, yna synhwyrol bydde gwrando arnyn nhw. Dewch o dan glyw ei air, Hebreaid 11:6, eithir heb ffydd amhosibl yw rhyngu ei fod ef, o blegid rhaid i'r neb sydd yn dyfod at Duw gredu ei fod ef, a'i fod yn obrwywr i'r rhai sydd yn ei geisio ef. Mae Duw yn gwobrwyo rhai sydd yn ei geisio fe. Mae'n eich gwobrwyo trwy roi bywyd tragwyddol i chi. Maddeuant pechodau. Heddwch a Duw. Dyna'r gwobrwyo. Dyna'r wobr sydd i'w gael i'r rhai sydd yn ceisio Duw. Heddwch ag maddeuant bywyd tragwyddol. Mae Crist wedi talu'r pris am eich gwaredigaeth yn barod. Adnod 24. Yr arglwydd yw fy rhan ni, meddfennaid, am hynny o gobeithio fyndo. Ceisiwch yr arglwydd fel mae ef yw eich rhan. Mae ef yw popeth i chi. Da yw gobeithio disgwyl yn ddistaw am iachawdwriaeth yr arglwydd. Da yw e. Mae'n beth da i chi wneud. Chi'n gwybod beth, ni fydd yn eich gadael yn y tywyllwch yn fwy nag sydd rhaid. Mae angen i chi fod yn y tywyllwch am gyfnod. Mae angen i chi weld eich cyflwr. Ond ni fydd Duw yn eich gadael chi yno yn fwy nag sydd rhaid. Fe fydd yn peri'r hael godi ar yr union adeg cywir ar eich cyfer. Adnod 27. Da yw i wr ddwyn yr iau yn ei ieuenctid. Chi sydd yn ifanc, mae e'n beth da i chi ei geisio fe nawr. Os chi'n meddwl fydd fwy o amser gyda chi pan fyddwch chi'n hŷn, dwi dal eto i ddod i'r amser pan mae fwy o amser gen i.
Peidiwch â cael eich twyllo i feddwl bu mwy o amser dych chi. Fydd dim. Mae e'n beth da i'w geisio yn eich ieuenctid. Cyn i'r byd adael fwy o greithiau ar eich enaid, cyn i'r cysgod dyfu yn fwy, dyma sydd yn dda, does dim byd gwell. Mae'r byd yn honni pob math o bethau ond celwydd ydynt. Dyma beth sy'n dda, ei geisio nawr tra bod cyfle, tra i fod yn agos. Mathew 11, adnod 29, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf. Canes addfwyn y dwyf, a gostyngedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch enaid. Cymerwch iau yr arglwydd, mae'r iau yma'n ysgafn. Ac fe gewch o'r ffwystra i'ch enaid. Wel, ble chi arni? Ydych chi dal yn y tywyllwch? Ydych chi dal yn gweld euogrwydd eich pechod? Os ydych chi, wel, dyma'r cyngor. Cofiwch am ddaioni yr arglwydd tuag atoch chi, ac yna ceisiwch pwyswch arno fe. A'r rheswm am hynny yw hyn, daionis yw yr arglwydd, i'r rhai a ddisgwyliant wrtho, ac i'r enaid a'i ceisio. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ddaioni, am dy drigaredd, am dy gariad, am dy dosturi, ac i ni yn diolch i'r rhai sydd yn ceisio, yr wyt ti yn dda tuag atynt. Felly o Dduw, rho'r awydd yng nghalonau llawer i droi ac i geisio, ac i bwyso, ac i ddisgwyl wrth y ti. Te'r trigyrhaw wrth nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 614, 614, fenaid gwel i ben Calfaria, draw'r rhyfeddod mwyaf rioed. Creawdwr nefoedd wen yn marw a'r ddraig yn trengu dan ei droed. 614 gyda sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.